Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu nikua, siga Tusiti ni 3 ni siga ni vula oqo Tiseba. Super Tuesday. Sa toso totolo sara tiko na gauna. Happy December. Sa da qai raica tiko ni sa vaka me sa makare sese tiko mai. Io. Na irairai ni kalokalo ka cila mai na koro lailai ko Peceliema. Right. Ni sa da volekata tiko yani ena Siga ni Sucu. Na ika-25 ni siga. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, sa kena vei kemuni tiko ena yakavi nikua. Burabula na Vunisa. Io. Nuitaka ni dau bulabula vinaka tiko nikua, na sa rairai oti beka na soqo levu ni Thanksgiving Day mai Amerika. Dau bula, dau bula. Na holiday levu ka ra dau vakananuma tu na nodra mai yalovata, veiwaseitaka vata, ka veidovitaka vata na veika era taukena. Na vakatakilakilataki ni nodra duavata na iTaukei kei Amerika, kei na Red Indians, kei ira na yago vulavula ena gauna yawa, na gauna ni yawa vanua. Ra dau veilakoyaki kina vakalevu na kai Amerika, na veilakoyaki ni milioni na lewe ni vanua. E udolu na tirivu ni waqavuka, udolu na lori e gaunisala, snow se cagilaba, nodra sasaga me ra laki tiko vata kei ira na wekada me ra marautaka kina na holiday levu ni Thanksgiving Day mai Amerika. Qori. Sa marautaki oti ena macawa sa oti. Ni bula vinaka na wekada, o ni sema tu mai na matanitu levu o Amerika kei na kena 52 na states lelevu. Alright. Ni bula vinaka na sema tiko mai Amerika ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa toboki kemuni tu na kaukauwa vaka internet. Io. Eda veisemati tiko ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Ni sa bula vinaka. Nomuni itokani tale qo, Mike Radua. O yau Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Macava na gone qo mai na House of Pain na bogi. Tu o kemuni qai gole? I vei? I House of Pain? Sega. Au mani sega ni, au dua na ka dau tikotiko vei au ya. Ni gauna sara ga meu plan tu kina vaka dua na ka meu na cakava. Io. Qai dau takoso tale eso na ka e. E bibi se? E bibi. Oi. Bibi viavia 5 na kilo dua na kena bibi. Alright. Au sa mani nanuma tiko meu gade yani na House of Pain vei Wise na Rusa. Mani takoso tale dua na gone ya, friend dredre sara, mani gade tu yani vei au i vale. Sa mani keirau sit down ga vakalailai i vale. Mera keirau gunu yaqona. Dou sit down vata? Sit down vata me lade tubu. Dou na vosavosa. Sega, dou dabe vata, dou qoro. Me keirau sit down vata, me keirau gunu yaqona, me keirau dabe na gunu yaqona. E tukuni o koya tale mo dabe cake, mo dabe cake me lade tubu. Ke sa vaya, ke sa vaya, na kerei sara matanitu me dua tale na vula me full back me December. Io. Vata kevaka iko gunu yaqona tu, tamata levu, gunu yaqona tu dua na loma ni, dou soso yaqona dua na loma ni vale. Sa oso. Qai sa oso. Qori. Io. Qai dou tagane taucoko. Qori, io, sali. Na cava iko na cakava me na rawa ni dou na dabe vakavinaka kina me rauti kemudou na loma ni vale. Qori sa tana baloni levu na marau. O yau mada ga ni dou keitou gunu yaqona tu mada ga dua na somate mai na koro ko sega ni oti ko noqu brother ko e leqa. Ke a dabe tu mada ga i tuba. Keitou dabe tu vana kateni, na kateni. Io, dabe tu ga sega ni vale. Sega ni bera mo da. Vakaleleci tiko, ko sa dua na space levu tara tiko. Au tukuna vua, dabe vana vico, toso vaya. Toso vaya. Ia qori ke qai vanua qori, sega i. Ke me dua na loma ni vale ka lailai. Io. Qai sa dau lelevu sara. Vata la vica na gone, ko ra sega ni yaga tiko. Mo vaqo qo, ke e rogorogo yawa tale ni drau vakamacala tu vaqo tua. Ke vaka e dua e lako mai, me vaqo qo. O iko me tamata levu, Mikaele, o sa dabe tu loma ni vale, au sa lako yani o iko, o iko tua. Au na vata la vica na gone lalai. Tua sa vica na gone lalai qori, dua ni lasu mai tuba. Lasu mai tuba, dua ni lasu mai tuba. Sega, na situation qo, iko mo kakua tale qai vakatala e dua na gone, na nomudou sasaga, nomudou dabe tiko ya, mo na cakava e dua na style, me rawa ni rauti kemudou vakavinaka. Au sa na tucake ga, au sa gole tu. Ni sa dabe kemuni. Sega. O iko na sega ni mo. O iko sa gati mo iko me lave me. Dua na loma ni rumu lailai ga ya. Io. Sa dau kemudou wiliwili tiko vei le 15. Io. Oti sa qai curu tale mai dua na gone. Ko na gone sa tere ni curu mai ni sa oso sara na loma ni rumu. A tukuni tale ni sa oso. Iko sa na qai saga e dua na ka. Io. Mo dou na dabe kece kina vakavinaka na sa tiko rawa me rawa ni curu tale ga mai ko na gone me dabe. Io, matai mai kina da gone yaqona vaqo, da gadreva na galala me da stretch, e? E dodo na yava, so na gauna me galala tiko na, ke sega da na katakata na gunu ca na yaqona, baleta ni ko na, ko e gunu ca. Kevaka me qai lako tale mai. Sa gunu ca ga cava qo ni gunu tiko kina. Iko gona, qai lako tale mai o koya me qai da mai osooso tale. E sa vinaka cake mo tucake au sa lako i tuba. Ke sega tukuna vua, me dabe, me dabe. Ke sega bilo mo dua na tava, tukuna vua me dabe kina. Vave mo dou dabe vaka mo dou na vodo basi mai Samoa. Me dabe, me dabe mai. Matana vata. Na veitenitenei. Veitenitenei, veitenitenei. E na vale ni vinaka vei ira na wekada era veitokani voli mai na mataka na yakavi nikua. Io. Vakabauta ni levu sara na gauna oqo sa nanamaki tiko na nodra livi. Kere me musa tiko, wesi na musa na sini lako. Isa miau, vinaka vakalevu vei Agire, bau kina na veisureti macawa. Ena vu ni lakolako. Vinaka tale ga me ra kua ni lako yani na rogo. Au qai qiri ni vo me ni. Na Vakauti Chaser. Mo pik tiko. Rogo, rogo, sa vinaka tale ga me ra kua ni lako yani na rogo, Vakauti Chaser. Kena ikarua. Ni o era dau pasi mai vaqo, dau marau vinaka nomudou vava. Sega, au sa tukuna na ni rau lako, vaya, dou sa lako, tukuna o koya, sega, drop tiko ga valiu. Bau macawa sara ga. Sega, se tu ya, vinaka cake me ratou marautaka, sa dede ra qai lako mai tai, ra via marautaka nodra, marautaka vakavuvale, nodra tiko vakavuvale. Keitou tou relax, tou waraka dua na gauna lesu mai. Tou sa qai mai fun vakavinaka. Baleta sa marau, sa tara na memu chocolate. Au na vakabula tu mada ni Farmers Lane mai Santa Rosa mai California, Mister kei Missus Baba. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Na Viti FM, na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni ko sa laki volivoli tiko ena supermarket, o vinakata so na bisikete vakirimu vinaka. Donu vinaka. Kamikamica me ratou taleitaka na gone me kedratou snacks i vale. Digitaka na Punjas Biscuits Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, me kedratou bisikete na gone ena macawa se na vula ni siga ni sucu qo. Qori, dina sara ga. Koya chaser tale toka ni gone yaqona, Mike. Chaser vinaka tale ga ni gone yaqona. Right. Au sa vakamatautaki au sara ga na chaser. Io. Au ni gone yaqona, kevaka me sega na chaser. Io. Sa gunu ca sara ga vei gone yaqona. Sega, e Mike, na gone yaqona, e sega ni yaga me da chaser. Na cava o chaser taka? Na cava mada o chaser taka? E chaser taka gone me kauta tani tiko na gaga ni yaqona, e? Ni dua na bilo vaqo, iko vakila na kena gaga i nomu itilotilo. Iko dua vinakata dua na ka mo chaser kina. Io. Me rawa ni maleka tiko kina na. Au kevaka sa sega na chaser, ia me levu na girls. Au ke sa sega na chaser vakacava tu vei ira na girls? Niu rai ga yani, rai mai dua na girls. Oi, nanuma dua chaser. Au ke sa sega na chaser, qai sega tale na girls, na gunu yaqona. Na gunu yaqona taucoko na bogi, e gunu ca tu ga vei au, e cava ni sa maca na yaqona. Era tuvatuva ka voli na luve i Viti, era veiqaravi voli mai vanua tani, nodra mai siri sucu ena noda vanua. Bau tale kina vei ira na noda vanua era gadreva tu me ra bau lai siri sucu. Era tuvatuva ka tale ga na luve i Viti, era tu i Viti me ra lai siri sucu i valagi. Io, vatu ya. Ia na macawa qo. Io. Sa macawa tiko ni veitosoyaki. Dina sara mai. Da raica so na, ei, ei, dou bula mai Australia. Qori. O ra kedatou i Viti, kedatou sa qai tai, se kedatou i Viti Levu, datou gole i Vanua Levu, right, Vanua Levu, Viti Levu, se yanuyanu. Baleta dua na yabaki taucoko, da veitawasei tu kina, da veitalanoa tiko ga na talevoni, da veisemati tiko ga vaqo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ia ni da sota ena matanavotu ena siga ni sucu qo, sa dua na ka na bula levu kei na marau. Nona livi se vo? Na nona livi taciqu vosota, kevaka o iko na kerea mai dua na livi na gauna oqo. Io. Sa na sega toka ni vakadonui, but sa mai oti sara ga na livi taucoko. Sa tukuna tale ga na kabani ni sa na sega ni soli e dua na livi ena gauna oqo, but sa osooso sara ga na cakacaka. Soli, vakacava ke sa via tara koya na livi ni yabaki vou? Na advance. Advance. Na livi ni yabaki vou, na qai tauri ga ena yabaki vou. Ni sega ni tauri na gauna oqo. Sa urici koya ni sa mata vakalomalomana tiko. E vinakata tiko me qai na koro me lai siga ni sucu. Taciqu, na siga ni sucu na qai na koro, sa na lili toka mada vakawawa. Mata ni ka ni lako tu mada ga, sega mada ga ni kauta mai dua na ka vei keda. E? Io, ko na ka, dua na ka, dou sevaki iko tiko. Ni gauna dou qai vaqo i Vanua Levu. Bau dua na kena. Ko gona na Ko na gauna gona au dau sevaki iko tiko. Bau dua na ivesu waka lailai, o bau kunea rawa. Nomu boto ni beki sere ra biuti kina qo me baleti tiko. A ratou sa via solia mai, au qai tukuna vei iratou, dua na gauna ka au sureti iratou, dua na gauna au lesu mai kina mai na koro. Kau mai so na yaqona. Keitou a qai lai tovolea yaqona in style bar. Atu Kurumudu, Michael Radua, Mikaele Qalobula, keitou lai tovolea. Qai mositi au. Sa qai 10 na kaloko, sa biubiu o tua. Koya na vuna e mosi tu kina vei au. Baleta koya sa ka totonu, dodonu me tu e yasaqu. Me valu na vuku ni vuvale, me valu na vuku ni vanua, me valu na vuku ni veiwekani. Qai biubiu koso. A cava o lako kina? Na cava a duru masima kina na wati lotu? Kena ibalebale iko raica lesu. Sega, ko iko rai lesu tu qo. Sega, na ka sa oti. Iko lai kauta tale mai qo. Sega, au nanuma au de raica lesu o koya mai vale na veitataunaki. 10 na kaloko mo sa tu i vale. E cava, datou veisisivi gunu yaqona, ni na oti ya datou na vakametali. Au sa tatau ga meu sa qai sa 10 na kaloko. A sa rauti au. Okay. E mosi vei au ya, baleta ni au sa mai yaco mai qo ni sa kau mai na yaqona mai na koro. Io. Oti qo mo qai mai taroga tale tiko. Awa, ono iko. Kauta mai dua na ka. Cava, ke cava? Io, na. O iko mo, o yau taciqu ni sa gunu yaqona tu ni sa tatau. Au sa kila ga ni sa rauti au, au sa tatau, au sa gole. Lasu. Baleta iko na veigauna kece ga o lako tukuna mo na kauta mai na yaqona vitu, e sega tiko ga. Sa kau mai ya tou sa lai tovolea vata ya. Oti ya sa qai sega, mo solia sara ga qo na memu. Ena qai lai vakayagataki kina vua na yalewa, e cava ya, e tabu, kaka, no, no. Io, io, io. Io, sa vavinavinaka tu e dua na gauna, kevaka o na qai solia qo. Na kele matanivale e dua na taga milimix, na yaqona buta rawa. Ia. Yaqona buta koti. Au kerea ga vua dua ga na ivesi. Au sa tukuna sara ga vei au. Dua tale noqu qai qo. Ia. Sa na kele nomu matanivale, dua sara ga na taga milimix, na yaqona buta koti. Sa kua sara ga, kua, kua. Au tere vinakata tale me sobu ga na taga milimix o qai. Ia. Kele tale ga mai na lori noviso mai na Bobolo. Warai ni vinaka tale na noqu ni qaravi tale, ka vinaka nikua. Ia, nanuma tiko ya, Dems. Io. Ke sa mani solia nomu livi. Right. Nanuma tiko na turaga na toka. Ia, ni sa qai tale dua na gone i Vanua Levu, au kerekere ga taciqu. Dua ga na ivesu vakalailai ga. Io. Kua ni taga. Kua sara ni taga milimix. Io. Qori nomu sobura ga na taga milimix, o qai o iko. Io. Ratou qiri tale ga mai na ovisa mai na Bobolo. E dua beka na taga yaqona milimix, e se milimix tale. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni kabani. Na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. I taciqu. Ni tiko e dua na kabani, e tiko na yaca ni kabani. Io. Oti ya qai tiko na ivoli, io, e volitaka na kabani ya. Io. Na nodatou iwase ni gauna oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. E veitokoni tiko kina na ivoli vinaka nei Punjas, na yacana na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Sa ono mo ko dua na gauna tu na ko, na veitokoni vinaka ni kabani vinaka o Zero Bites. Au vakaitaciqu qori na ivoli. Ia, vakanuinui vinaka vei iratou na ilawalawa ratou sema toka mai qo mai na vanua levu Australia. Right. Na nodra veitosoyaki tu na cauravou kei na gone yalewa. Dina sara. Sa bau nanuma tale tu ga sa na katakata ni veitalanoa ni kana mana. Ena macawa sa oti dua na nodatou karua. Io. O karua John. Io. E nanuma tu o koya me lai siga beka i Lomaivuna. Io. Vaqo mo koya, taroga mada vei tua. E a vica na mana ni voli. Au tukuna o koya, na veitalanoa ni kana mana tu qo sa vinakata sara o koya me miti. Ni gade mai qo na siga ni sucu. Na siga ni sucu qo taciqu. Iko na me lima se 10 ga vei iko na vua ni mana, dua na kena bowl meat. Ko tale ni o kania tale dua na kakana tu vana minikana. Ia, dina. Lima sara ga vei iko na vua ni mana se 10, vakamiti vinaka, qai dua na kena dalo uru ni vonu. Lei tu. Qai toro dua na rokete kau ka damudamu ya, qai o. Na rokete ka damudamu ya, qai o vakacabocataka vana loma ni bowl meat ya me. Ia, na veivoli na mana, ina koro vei keitou. Na veivoli ga vakaveiwekani. Kevaka o na lai voli ena makete levu i Suva se na makete mai Nausori, sa koya ga qi. Sau levu qai lailai na mana, e. Baleta ni ra vaqara, ni ra volitaka, sa ra vaqara tale kina na nodra tubu. Ia, dina sara, dina sara. Ia, na veivoli vakaveiwekani, koya ga iko na qiri ga ina koro. Ko na nomu contact ga mai na koro. Tukuna vei iko, au kerea mada me 50 na dola. Se au kerea meu voli mana mada me 100 na dola. O koya na qai cakava mai me veiganiti vata kei na kena isau. Iko na lai pikitaka mai kina. Ia. Ia, dua tale na ka. Mai. Kevaka Conditions apply. Kevaka iko sa na volivoli na 50 na dola. 50 na dola ya. O iko e lolobo, o lai pikitaka mai na koro. Levu. Me dredre ga na mana, na gauna e dau daba kina oqo na mana. Io, kevaka e na mani kauta yani o koya vei iko, e sa na taqa tale kina na dua tale na charge, na charge tale na nona ivodovodo. Kena ibalebale iko sa na veivolivoli tiko beka na 250. Kevaka iko volivoli ena 50 na dola, iko na sauma beka e 60. Se 65. Na isau ni nona ivodovodo ni kauta tale yani vei iko. Ia, vinaka cake ga. Sa qiri ga tukuna i Tomesa, io. Au na qai gole tiko yani ena yakavi ni siga Vakaraubuka se siga levu ni Vakarauwai, au na qai gole lai pikitaka yani. Qai gole yani ya va na matanivale mai vale tu kina dua na vunimaqo. Sa ra lilili tu na isu mana, sa biu tale tu ga kina na yaca. Oi. Io, iko sa qai ga iko fa ga drop taka na sede, pikitaka na mana. Drop taka na sede me yali. Na gauna oqo, e gauna sara tu ga, e matua vinaka sara tu ga kina na mana, dau tukuni ni dau daba. Iko na gauna, oqo tale ga na gauna, iko dau raica ni veikati sara kina vakaca na vi. Oi. Ni o dau qai veitavioka se o qai veikau, ra dau veikati na vi, ya na gauna ra dau matua kina na kakana oqo. Mana, na lairo, na qari, ra mataqali kakana vaya ra dau matua. Ena gauna oqo, na gauna tale ga ya dau veikati kina vakalevu na vi. Iko dau sa vaqo vei iko vataiti. Vataiti me muce. Taiti wale tu ga. Io, na mana tale ga e taciqu, o koya na kena lai caka mai loma ni veitiri se veidogo, e warai ni cakacaka rawarawa, e. Io. Dau tukuni vaqo mai na koro, o ratou qai vei o ratou na, o ratou qai lai valu. Baleta gona na ivalu, dua ga na cakacaka, oca na cakacaka na lai tudai mana. Vata kei na kena gauna qai ra dau veikati tale ga kina na vi, koya dau tukuni kina na qai na ivalu. Ia, kevaka iko vinakata mo kana mana na loma ni rua na macawa mai qo, iko mo sa order rawa nikua. Mo tukuna rawa ni, o, kerekere qai Siga Vakarauwai mai qo ni ka ni siga. Me qai 50 ga na dola na mana vei keitou. Au na qai lai pikitaka yani. Right. Me solia tiko na gauna vei koya lai cakava me vakarautaki koya me kena vakavinaka me kau mai. Ia, me lako, lako, lako. Warai ni o kavia kana mana ga na yakavi dei qo mo order na mataka lailai nikua. Oi, sega. Iko na kana mana tekivu yani vei? Vacei? Au matai sara ka au dau cakava, au tekivu sara mai na qavokavoka. Oi. Qavokavoka. E warai ni vaqavokavoka na mana. Ko na nona ka ni cava qori, na nona. Headgear, headgear, headgear. Na headgear. Ia, o na ko mai uluna. Bosu koya sa qai tiko. Ko vaka tiko na boina. Ko mai na uluna. Uluna. Ko tu na qavokavoka ni ura. Oi, na borona. Io. Na borona qori na boro ni mana. Boro ni mana, ko vaka tiko na boni vaka na dalai bena. Io. Cava? Dalai bena. Ia. Na kena ligana lalai na qalo kana. Qori. Rumiraka. Kania, guruta. Iko na valia vaqo, na ora dua na so na ka lolo tiko i loma. Ko na ka dromodromo, kauta tani ko na ka lolo, kania. Na miti. Kania na ka lolo me ratou sara i kana wai. Baleta au tu me na ka qori tale ga me na koro kemudou taleitaka tale ga na kania. Kemuni sega ni tavia, kemuni waraka ga na gone Wailevu. Io, Wailevu kemu butu. Kemudou butuka na kena, dou yaco kemuni na vuavua na kedra vale. Na vuavua, butuka na vuavua, ra qai babasika mai. O koya na vei keitou mai na koro ra tu kina o ira na vakoroi tu vua na cakacaka ni tavitavi. Sa dina. Era curuma na loma ni veidogo na gauna e ji caracara kina na mati, ra vaqara na kena qara, caka na kena dai, na gauna e ua levu mai kina na vanua, sa ra qai dau gole mai cake na mana. Ni sa ua levu na vanua, qai gole mai sa sotava sara ga na dai. Au nanuma de butu ga. Sa qai. Oi. Keitou cakava na kena dai, kena mara kena daura na gone tu mai na koro. Me sa, ratou qai via, ratou lai tavitavi. Oi. Mai na koro keimami butu ga se mo waraka dua na gauna me taubi kina na uca, me lutu na kurukuru. Kurukuru. Timi na lima. Raici ira ra veiqaseki mai cake. Io, qori vaka me ratou qo sa. Io, o ratou sa dua tani tale na. Io, dua tani. Ko ratou na gauna sara ga e dredre tu kina na mana me ratou vaqara. E mana i cake. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Zero Bites. Right. Quality product of Punjas Biscuits. Right. Au na vakabula mada na yakavi nikua. Tou sa bula vinaka na veiwekani dredre na Dredre Ga Mo Cegu. Tou bula. Keitou kerekere tu yani me keitou qai bau nanumi. Mai. Na matavuvale ena Voidi House ena Gado mai Nadi. Right. O Amena Samaca. Io. Leta Samaca. Bula vinaka. O Tuio Samaca. Alright. Kei Di Samaca. Vata kei Kasanita Samaca. Vakabibi ga vei Sera Samaca. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Me qai na veinanumi ga nei Epeli Samaca. Bula vinaka Varun. Io. O Seru, o Tuira, o lewe ni Lovo, o Saurara, o Waniqolo kei tamai Samuela. Io. Tabana ni Bokobuka ena Valelevu Fire Station. Kerekere tiko ga ni me keitou qai dau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vosa sara tani. Nanumi sara kina vakabibi vei rau na cauravou lailai, au qai pasea na siga mai na Rainjeti, rau sa kaci tu mai, Devesi, au qai nanuma de dua e kila leca. Dua na cauravou lailai, primary school. Sega, kila leca, ni dua ga na yaca, rau via yaca ni vata na Cemesi, o iko. Cemasi. A lako tu mai sa qai, oti au sa pasi, sa qai, o vaya lalo lesu na yau. Lalo lesu au pasi. A qai kadruvi au na. Raici ira na luvequ qo rau kilai iko, rau dau vamuria na Dredre Ga Mo Cegu, kilai kemudou kece. O cei na yacana rau na gone? O rau na gone qo, rau na tau, mai Naitasiri. Ina vale sara vei kemudrau na tau. O cei na yacadrau? Au sega ni taura rawa. Au sa oca na dau vakabulataki iko. Na notebook, nomu talevoni ga e tu ga qori vei iko. Ni rau sa vakabula ga vei iko. O cei na yacadrau? A volai sara va nomu talevoni. Io, sa vata kei dua tale ga na draiva. A draiva ni lori, e veiqaravi voli, turaga ni Kuku. A veiqaravi voli na bogi siga, vinaka vakalevu sara turaga tau. Kei ratou na vuvale mai Kuku, ratou sema tiko mai na mataka nikua. Au na on tiko mai o koya mai Rups Big Bear mai Nakasi. Siga Vakarauwai? Io, na Siga Vakarauwai, au cakacaka tiko sa on tiko mai o koya. I, kevaka na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kila ni so na gauna, eda dau gunu yaqona. Dau sega ni vinakata. Ai, Siga Vakarauwai se mataka ni Siga Tabu. Da dau sega ni vinakata me rarama na matada vua na so na cina. Ia, na mataqali cina e tiko qo vei Rups Big Bear. Io. O koya e cina vinaka ni gunu yaqona, baleta ni rawa ni vakalailaitaka ka mata ni cina tiko kina. Io. E dua tani dua qo na LED lights. Io. Sa tukuna tiko, sa tukuna vakarua, vakatolu o koya na LED lights. Au sa vaqo, sa mataqali cina vakacava, dua na cina qo sa qai rogoca vakadua, LED lights. Ia, ka buli na uma. Au sa qai tukuna vei koya, taciqu, Qori na yacana na LED lights. Iko sa bau dau rogoca ni dau cavuti na LED lights? Oi, io na LED lights gona qori, teri LED lights. Au sa mani urumi laga yani, sa vaqo, sa waca na cavuta na LED, so gona vuki mada na LED. Io, io, io. Io. Sa vaya ni vuki mai, au raici mai kini beach ga no koya mo cavuta vakavinaka. Sa qai cava na mana? Bula vinaka Joseua Seru, o Laisa Gone. Mana ya Joseua Seru. O Malili Bari, Inoke Turaga, mai Nalidi na Koro Ubu, mai Ra. Ratou dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right, vinaka vakalevu sara sema tu mai. Bravo. Na dua na ka na nodra vulici ira na qase na bula ni manumanu kei na veika bula. Na mana na gauna qo, o koya qo kena gauna sara tu ga qo. Koya daba vinaka sara tu ga qo, me dau lai yacova tale na Siga ni Mate ni yabaki mai qo. Sa dina. Au qai tiko na mana tagane, tiko na mana yalewa. Io. O na kila vakacava na ka tagane? O na raica ga na duidui ni batina. Dua na batina ka levu, dua na batina ka lailai, mana batibati, mana daba, mana tatavisau. Au se ka lailai mai na koro. Io. Au qai dau vakasamataka tiko. Era kila vakacava o ira na qase ni koro qo na nona bula na mana. Na dua na ka na nodra vulica na bula ni mana. Baleta na mana, o koya kevaka iko loma ni vidogo, na raica na kena qara, gusuna lailai. Io. Io, ni ko na kelia tiko na qara ni mana, o na qai raica ni vakalomarukuruku na nona gaunisala na mana. O koya ke kena qara tiko ke, o koya na lai veve tiko sara mai under sea level. Sa dina. O koya e manumanu tale ga, e cata sara ni dua e vakosakosa ena gusu ni nona qara i cake. Ni gauna iko na kelia tiko kina, o cakava tiko kina na kena dai ena gusu ni nona qara i cake, o koya na waraka dua na gauna me na gole cake mai, me na mai raica se o cei e vakosakosa tiko i cake. Na gauna qai cake mai kina o koya me mai check-taka na cava e vakosakosa tiko na loma ni nona qara, sa rau sota vata kei na dai ni mana. Dua na ka ga na nodra vulica na qase na nona bula na mana, ni o koya e dau jina mai tiko e tu sara tu i ra. Na gauna qai dau cabe cake mai kina o koya na gauna sa ua na vanua. Me qai ua na vanua, iko sa rokota oti e 80 se 100 na nomu dai. O na qai rai ga vaqo i muri, o na qai raica ni sa caca rekereke tu. Sa ra biri tu na mana. Ni dua na dai e vica na mana e riba kina? Dua ga. Oi. E dua. Kena ibalebale wiliwili ni qara ni mana iko raica e loma ni veidogo. Ena wiliwili ni dai. Wiliwili ni mana. Wiliwili tale ga ni dai. Sa dina. E sega ni rawa ni. Sa na riba lala? So na gauna e riba lala. Dau tukuni tu na biri sa i cala. Baleta na manumanu na mana, o koya ni sa qai cake mai vanua na qara mai ra, me qai cake mai, qai mai cake. O koya e sega ni dau veikonaki. Oi. O koya manu na nona qara o koya e vakadodonu ga. Na gauna ga e veikonaki kina, qai ga mai dua na vanua e tao, o na raica kea tale ga ko sa na lesu sobu tale i ra. Io. Ia tale mai so, da vei kemudou mai na kele ya. E dau tavitavi ga o ratou mai vei keitou na koro. Sega, ra tavitavi tale ga so tale ga na veikoro. Ia mada ga au sa bau raica ratou kena dau. Era vakoroi vaka na cakacaka qo na tavitavi. O ratou mai tokatoka, o ratou kitaka ga na tudei mai ni vusi na cava susu. Io. Au se bera raici ratou mai tokatoka me ratou tavitavi. Tavitavi ga o keitou mai Nakelo. Sa dina. Io. Tavitavi keitou mai Nakelo, o ratou na wekaqu mai Rewa, o ratou na veikoro sobu mai Daku, Ani Tioki. Dou bula vinaka, bula vinaka na wekaqu mai Nasaumatua, Daku mai Tailevu, dou bula vinaka mai Kaleli, mai Muanaira, vakabula tu yani na koro e rua mai Vatani, vata kei Dromuna, mai Kaba, mai Tailevu. Dou sa bula vinaka mai Waicoka, mai Naisogo, vaqo na vanua taucoko qo, vanua ni tavitavi qo. Ni dou lako na kurukuru, dou cici mai cake, baleta na cava? Ni ra vakaono ira na tiko loma ni qara ira, baleta ni sa vakadua na kurukuru. Oi. So na gauna ni qai dau lako yani o cakava oti na nomu dai, mo qai lako yani dua sa sikova oti. Ka me sa luvaluva na mana sa liu. Sega. So dua vatu ya, so dua vatu ya. O nanuma ni sa ua ga ya sa, iko sa rawa tu ga i kea. Na mana ni gauna ko sa na biri kina, sa vesuki koya na nomu dai, o koya na tiko ga na loma ni qele. Koya na sega ni, kevaka iko na cakava dua na dai e kaukauwa, koya na rawa ni vakavuna me biri lili na mana. Ni sa lili tu na mana, mo na totolo sara baleta na mani vusi. Na gauna tale ga loma ni veidogo, o koya e totolo sara, rawa ni bera tale iko na musiko. Sa dina. Qai ni vaqo sa veimama tu dua na mana sa laukana tu. Mani vusi. Mani vusi. Ia ko ga ko tukuna tiko vei iko taciqu iko na siga ni sucu qo, kevaka e dua na kakana mo na kania, me lima se 10 vei iko na vua ni mana, dua sara na kena miti vinaka. Ni sa o kana mana vakamiti, me liu mada na miti, oti ya qai dua na liu na miti me turu. Liu mada na miti, oti ya qai dua na vodo balavu. Io. Vodo balavu me dara na taro se. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na italanoa ni mana tua. Vinaka mai. Au vakabauta ni levu na gauna qo era na kusima sara tu ga. Era diva me ra voleka tu na noda vanua, so era vaqo mai. Iko mo tatara mana, mo tara. Tara me katia na ligamu. E? O koya na mataqali manumanu qori, mataqali manumanu sa katia oti na mana. Io. O koya sega ni vaka na lairo, lairo na katia oti ga vaqo ni kila ga o koya ni sa on, sereki iko. Io. Rau mataqali vatu kei na qari. Iko na lako i loma ni vidogo, sa bau dredre mo tara na manava na kena qara. Baleta o koya manumanu e tiko sara boto ni saulo tale i ra, under sea level na vanua e tiko mai kina o koya. E rawa ga ni o tara kuka. O tacimu qori era ni curuma. Curuma me oso. Ena veitokoni vinaka ni kabani totoka o Punjas. Right. Zero Bites. A qai donu qori. Quality product of the biscuits. Au tala. Bula vinaka, na veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Au na talanoataka mada dua na marama ni Vanua Levu. Mai. E vakawati gau. Sa qai na gauna sa bukete na marama ni Vanua Levu qo. Sa qai tukuna o watina, raica. Bukete levu. Me matai ga ni waqa na mataka lailai ni mataka, me daru sa vodo, mo daru sa gole i Levuka. Io, me sa voleka tiko ga valenibula. Me rau sa lai vakabulabula tu i Levuka. Baleta me wawa vakasucu kina o koya na marama ni Vanua Levu. Qai tukuna o koya na Vanua Levu, o na marama ni Vanua Levu qo. Au dau warai ni rawa ni vodo tale vua na dua tale na waqa. Au na neitou waqa ga mai Vanua Levu mo vodo kina. Na waqa cava? Dua na waqa ga ya mai Vanua Levu ra dau vodo kina. Sega ni waqa levu ko ra veisokoyaki tu qo. Na waqa ga ya mo na vinakata na marama qo me vodo kina mai Gau me qai Levuka. Sa qai qiritaki sara mai Gau, me qiritaki i Vanua Levu na waqa ya me qai me vodo kina na marama qo. Sa ra qai qoroqoro tu na nodratou koro, weu! A qai dua na ka vakadobula. Ni koya na marama qo, marama ni Vanua Levu, vakawati mai Gau, qai vinakata tale o koya dua na waqa mai Vanua Levu. Me vakavodoki koya, me kauti koya, me lai wawa vakasucu i Levuka. Na waqa mada ga ya, sega ni nona route. Io. Sa qai ra waraka tu ira mai Gau na nodratou koro qo, me ra waraka, me ra raica mada na waqa qo. Sa kila mai na waqa. Sa ko sara qori ko na waqa ko tukuna tiko na marama qori me na vodo kina. Sa vodo sara mai veitalatala sara vua e baravi. Sa rau qai na veiwatini me rau sa qai Levuka. Isa, drau moce. Sa vakanuinui vinaka, ni drau na lesu bula mai na veitinani. A gutuwa sara na waqa, sa rau vodo rau, sa ra gutuwa. Sa ra qai tu yani baravi me ra raica tu sara qori na waqa qo, e. Gutuwa, gutuwa, lai daku ni tuba, voleka ni dua na siga taucoko. Nodra vakaraica tu yani sa qai vaka me tekivu yali na waqa qo me sa qai tai ki Levuka. Oi. A qai qoroqoro dua na turaga ni Gau ga duri tiko. Pau! Sa qai dua waqa berabera. Da nanuma sara de waqa siviti ko na vinakata me mai vodo tiko kina ko na marama qo. Sa qai dua na waqa berabera. E cava? Na berabera ni waqa na kena qai tiko, qo qai kele ga ni Levuka, sa kalasi dua tale wani. Ena vakasucu ga, ena vakasucu ga loma ni waqa, qai kele ga ni mai Levuka, sa kalasi dua tale wani. Turaga kei na marama, sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, qo na nomuni itokani Mike Randall. Yau Mika Qalobula. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.